إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ikhwani al-kiram dan akhwati al-karimat, alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita bisa bertemu kembali melanjutkan pembahasan bacaan kitab Syarhu Qatrin Nada wa Baligh Shada yang dikarang oleh Al-Imam Ibnu Hisham Al-Ansari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Baik, kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 214. Dikatakan di sini, muallif mengatakan Allah ta'ala rahmatan wasi'ah, wa qad yataqaddamu nahwu fid dari Zaidun wa aina Zaidun. Wa qad yataqaddam, terkadang khabar didahulukan dari mubtada. Misalnya fid dari Zaidun, di dalam rumah itu ada Zaid. Wa aina Zaidun, dan di mana Zaid. Baik. Di sini muallif rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'ah memberikan penjelasan kepada kita. Ya. Apa itu? Bahwasannya hukum asal dalam jumlah ismiyah adalah mubtada di depan, khabar di belakang. Ya, demikian. Nah, jadi kita katakan sebentar. Baik, kita katakan pertama, al-aslu fil mubtada fi al-mubtada mubtada mubtada'i muqaddam. Ya. Jadi asal mubtada itu dia di depan dan khabar di belakang. Wal khabar muakhar. Ya. Contohnya kita mengatakan Fiddari Zaidun. Ya, apa saya? Kita mengatakan Zaidun Fiddari. Zaidun Fiddari. Nah, Zaid ini adalah mubtada muqaddam. Ini asalnya. Fiddari adalah khabar muakhar. Ya, jadi asal mubtada itu dia di depan, bukan di belakang. Demikian. Ya. Namun kata beliau di sini, wa qad yataqaddam, maknanya apa? Dan terkadang khabar itu didahului. Jadi khabar di depan, mubtada'nya di belakang. Nah, ini karena kita tahu lafadz qad itu maknanya bisa litaukid, menunjukkan penguat ketika masuk pada fi'il madhi. Kita mengatakan qad jaa'a abuka, sungguh bapakmu telah datang. Masuknya kepada fi'il madhi, yaitu
Ja'a ini fi'il madi, kemudian qad masuk kepadanya. Sedangkan apabila qad masuk kepada fi'il mudhari' maka maknanya litaklil, yaitu bermakna kadang-kadang. Ya. Jadi di sini dikatakan qad yataqaddam, kadang-kadang atau terkadang khabar itu di depan, mubtada di belakang. Ya, jadi kita mengatakan contohnya mubtada di belakang, yaitu findari, nah findari Zaidun. Jadi ini adalah khabar muqaddam, Zaidun mubtada muakhar. Ya, khabar muqaddam kemudian mubtada muakhar. Demikian. Ya. Nah, ini ya. Demikian. Demikian juga pada contoh tadi, yaitu aina Zaidun. Aina Zaidun. Aina Zaidun. Aina ini adalah khabar. Zaidun ini ada. Nah, dari sini ikhwan dan akhwat, barakallahu fikum jami'an, kita bisa menarik beberapa kesimpulan yang penting tentang mubtada dan khabar ini. Kesimpulan yang pertama, pada asalnya mubtada itu di depan dan khabar di belakang. Kita mengatakan misalnya Zaidun fid dari, Muhammadun jalisun 'alal kursi, al-baitu jamilun. Ini adalah mubtada khabar. Mubtada di depan, khabar di belakang. Itu yang pertama. Kesimpulan yang kedua, ikhwan dan akhwat barakallahu fikum jami'an, terkadang mubtada itu dia diletakkan di belakang, khabarnya di depan. Jadi namanya khabar muqaddam, mubtada muakhar. Contoh misalnya kita mengatakan fiddari Zaidun, aina Zaidun. Jadi lafaz fiddari adalah khabar muqaddam, kemudian Zaid adalah mubtada muakhar. Aina Zaidun. Aina ini adalah khabar muqaddam, Zaid adalah mubtada muakhar. Baik. Demikian. Sekarang kita baca syarahnya. Kata beliau di sini, asy-syarhu. Ini sya artinya asy-syarhu, syin ya, yang tebal. Asy-syarhu, penjelasan. Qad yataqaddamul khabaru 'alal mubtada'i jawazan aw wujuban. Nah, ini ikhwan dan akhwat barakallahu fikum jami'an. Mubtada dia di depan, mubtada dia di akhir, kemudian khabarnya di depan, itu hukumnya ada dua. Ada yang jawazan, ada yang wujuban. Jawazan itu berarti khabar boleh di depan, mubtada di belakang. Demikian. Atau khabarnya di belakang, mubtadanya di depan, karena jawaz, boleh dua. Ya. Sedangkan wujuban maka wajib khabarnya itu diletakkan di depan dan mubtadanya berada di belakang. Itu maknanya jawazan atau wujuban. Ya. Baik. Kapan demikian? Yang pertama yang jawazan, ya, contoh mubtada jawazan. Maksudnya contoh mubtada dia itu di belakang boleh, di depan juga boleh, jawazan.
Ya, khabarnya boleh di belakang, boleh di depan. Misalnya kita mengatakan tadi ya, Zaidun fid dari. Nah, ini boleh. Boleh seperti ini ya. Jadi khabarnya itu boleh di belakang. Boleh juga kita mengatakan fid dari Zaidun. Nah, ini maknanya jawazan. Jadi khabar boleh di akhir, boleh juga di depan. Demikian. Nah, sedangkan yang wujuban wujuban itu kapan? Kalau khabarnya itu dia adalah istifham. Nah, kalau khabar istifham maka diletakkan di depan. Seperti contoh tadi. Aina Zaidun. Nah, ini wajib khabarnya dikedepankan karena dia istifham. Ya, boleh kita mengatakan Zaidun aina. La. Ya. Atau juga jika khabarnya itu adalah syibhul jumlah, kemudian mubtada'nya itu isim nakirah. Khabar syibhul jumlah mubtada' isim nakirah. Maka khabarnya wajib dikedepankan. Jadi menjadi misalnya fil baiti rajulun. Nah, ini fil baiti adalah khabar muqaddam, rajulun mubtada muakhar. Nah, demikian ya. Khabar muqaddam, rajulun mubtada. Baik. Kemudian kita baca syarahnya. Kata beliau di sini, fal awwalu nahwu fiddari Zaidun. Ini maknanya khabarnya itu wajib dikedepankan. Tidak boleh diakhirkan. Ya. Afan. Fal awwalu nahwu fiddari Zaidun. Ini maknanya khabarnya itu boleh. Afan ya. Khabarnya itu boleh dikedepankan. Mubtada'nya diakhirkan. Atau juga boleh kita mengatakan Zaidun fiddari. Nah, demikian. Ya. Zaidun fiddari. Jadi Zaid sebagai mubtada muakhir. Wa qawluhu ta'ala salamun hiya. Ya, salamun hiya. Wa ayatun lahumul layla. Wa innama lam yuj'al al-muqaddam fil ayataini mubtada wal muakhar li khabar li adahi ila ikhbar 'anil nakira bil ma'rifah. Demikian ya. Kenapa kok dua ayat tadi itu tidak didahulukan mubtada'nya sedangkan khabarnya itu kita akhirkan? Ya karena memang jelas bahwasannya mubtada itu harus ma'rifah, tidak boleh nakirah. Mubtada harus ma'rifah, tidak boleh nakirah. Makanya kita mengatakan salamun sebagai khabar, wa ayatun juga sebagai khabar. Ya, salamun khabar, kemudian hiya adalah mubtada. Salam khabar muqaddam, hiya mubtada muakhar, wa ayatun lahum ini adalah khabar muqaddam, al-lail adalah mubtada muakhar. Demikian. Wasani, dan yang kedua yaitu yang mana khabarnya wajib dikedepankan. Kaqaulika fid dari rajulun wa aina zaidun. Ya, ucapanmu misalnya di dalam rumah itu ada laki-laki. Ini tadi kaidah yang setelah yang sudah kita jelaskan tadi, yaitu apabila khabarnya syibhul jumlah. Syibhul jumlah itu jar majrur atau dzarab majrur dan mubtada'nya isim nakirah, maka khabar wajib dikedepankan, mubtada diwajibkan diakhirkan, diletakkan di akhir. Jadi kita mengatakan
fiddari rajulun. Nah ini fiddari rajulun. Enggak boleh kita mengatakan rajulun fiddari. Itu yang pertama. Yang kedua, juga khabar dikedepankan apabila khabar itu datang dari istifham, terbuat dari istifham. Ini kita mengatakan aina Zaidun. Enggak boleh kita mengatakan Zaidun aina. Limada? Kenapa? Karena aina adalah khabar yang terbuat dari istifham. Dia diletakkan di depan, tidak boleh di belakang. Jadi aina adalah khabar muqaddam, Zaidun adalah mubtada muakhar. Wa qauluhum, dan juga perkataan mereka, ada tamroti misluha zubda. Demikian. Ya. Bagi kurma itu ada tambahan zubda, mentega, seperti mentega. Dikatakan di sini, wa innama wajaba fi dzalika taqdimuhu li'anna ta'khirahu fil mithalil awwali yaqtadi iltibasal khabar bisifati. Tayyib. Dikatakan, oleh karena itu wajib dikedepankan khabar tersebut. Karena kalau misalnya diletakkan di belakang, itu akan ada iltibas. Kurang bagus. Nanti akan membuat mustami' yang mendengarkan itu pusing, salah paham. Karena akan serupa dengan sifat. Demikian. Ya. Fa inna talaban nakirati al-wasfa litakhtassa hafithun. Demikian. Ya. Sebab isim nakira biasanya membutuhkan sifat agar menjadi lebih khusus. Faltuzima taqdimuhu daf'an lihadzal waham. Maka khabar dahulukan untuk menghilangkan kerancuan tersebut. Afitsani, dan pada contoh yang kedua, ikhraj ma lahu sadrul kalam wa huwa al-istifham. Karena istifham memiliki hak berada di awal kalimat. Telah kita jelaskan tadi, istifham itu letaknya di awal kalimat. An sadriyatihi. Karena memang tempatnya di belakang kalimat. Wa fi tsalithi 'audad dhamir 'ala mutaakhir lafdhan wa rutbatan. Dan pada contoh yang ketiga, karena akan menyebabkan dhamir kembali ke demikian. Ya. Baik. Kesimpulan yang bisa kita sampaikan pada kesempatan kali ini, ikhwan dan akhwat, maka bisa kita simpulkan menjadi 3 kesimpulan. Ya. Yang pertama, kita mengatakan tentang keadaan khabar, ya. Kita mengatakan ala ahwalil khabari salasan. Salasatun. Keadaan khabar itu ada 3. Yang pertama kita mengatakan al-asal annal khabara muakharan. Nah, ini yang pertama, ya. Anna aslal khabari muakhar. Anna aslal khabari muakhar. Bahwasannya asal khabar itu diletakkan di belakang. Ya, demikian. Jadi kita mengatakan Zaidun qaimun.
Zaid mubtada, qaimun khabar. Contoh yang lainnya misalnya al-baitu jamilun. Al-bait mubtada, jamilun sebagai khabar. Ini asalnya. Yang kedua, yajuz takdim al-khabar 'ala al-mubtada. Ini kita mengatakan yajuzu takdim al-khabar 'ala al-mubtada. Ya, 'ala al-mubtada'i. Nah, lafaz yajuz ikhwan berarti boleh dua keadaan. Boleh di depan, boleh juga di belakang. Karena lafaznya apa? Yajuz. Jadi boleh kita mengatakan misalnya fiddari Zaidun atau Zaidun fiddari. Nah, ini boleh dua. Karena lafaznya yajuz takdim al-khabar 'ala al-mubtada. Ya, baik. Yang ketiga adalah wujubu takdimil khabar 'ala al-mubtada'i. Nah, ini wajib khabar dikedepankan dari mubtada. Ini keadaan yang ketiga. Wujub takdim al-khabar 'ala al-mubtada'i. Ya, seperti contoh tadi. Kapan itu? Apabila khabarnya syibhul jumlah, mubtada'nya nakirah. Kita mengatakan fil baiti rajulun. Nah, ini khabar wajib dikedepankan syibhul jumlah. Rajulun mubtada' muakhar wajib diakhirkan. Atau apabila menunjukkan apa? Istifham. Tadi contohnya aina Zaidun. Ya. Nah, ini adalah khabar muqaddam. Khabar muqaddam Zaidun mubtada muakhar. Nah, ini ikhwan dan akhwat. Allahu a'lam bishawab. Semoga yang singkat ini bisa memberikan manfaat dan bisa dipahami. Ditanyakan. Barakallahu fikum jami'an. Nah, yang bisa kita sampaikan kita akhiri. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Assalamun lakum jami'an. Nakhtatim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.